shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni February shata 14 ya, laban hpang 6 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta rum 13 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang, dai a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Bra Awng kaw na Karai Kasang a mungga hkawm matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau hpung masha ni, dai ni gaw Prai man ladaw hta laban 6 ngu na shani rai nga ai. Dai ni kanu nawku hpung gaw Hkristu a tara hpe sumru yu na matu saw shaga da nga ai. Shi sharin ya ai lam ni hpe myit maju jung na matu anhte hpe tsun shadut nga ai. Hkristu a tara gaw Karai Kasang a tara rai nga ai. Rai tim, shingra tara hpe ninghkap ai lam n re. Dai gaw hpaji byeng-ya hte hpring nna, dai hpe sadi dung ai ni hpe asak jaw ya nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, byin pru wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai hpe madat mara ai gaw, asak hkrung lam hte ngwipyaw lam lu na lam a madung rai nga ai. Chyum mungga daw langai hta, Karai Kasang gaw asak hte si hkrung si htan ngu ai lata la mai ai lam lahkawng hpe anhte hpe jaw da ya sai. Tsun mayu ai gaw, shi anhte hpe lawt lu ai hku lata la mai ai. Nang ra sharawng yang, shi a hkang da ai ga ni hpe hkan sa nga u. Masha gaw shi a man e asak hte si hkrung si htan nga ai, shi ra sharawng ai hpe jaw ya na ra ai, nga nna hkang da ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang gaw shi a tsawra myit hte anhte hpe hpan da ai lam rai nga ai. Anhte a prat hta lam matsun ya na matu, shi a tara hpe jaw da ai. Bai nna, wang lu wang lang lata la lu ai ahkaw ahkang mung jaw da ai. Prat hta dawdan ai lam hte lata la ai lam ni galaw na matu, anhte hpe lam matsun ya na matu, lam ni hpe mung jaw da nga ai. Dai majaw, anhte a prat hta gara hku lata la ai rai tim, akyu ni nga ai hpe Karai Kasang asan sha tsun da ai. Shi a tara ni hpe hkan sa na matu lata yang, anhte gaw ngwipyaw lam hpe lu na re. Rai tim, anhte shut ai hku lata la yang, dai a asi hpe anhte hkam la ra na rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a tara hpe hkan sa ai ni gaw ngwipyaw nga ma ai, ngu nna Shakawn Kungdawn sara gaw shadum da ya nga ai. Tsun mayu ai gaw, lawt lu ai masha ni hku nna, Karai Kasang anhte hpe galoi mung atik anang n galaw ai. Rai tim, anhte hpe asak hte ngwipyaw lam jaw ya ai shi a tara hpe hkan sa ai ni hku nna jaw ya ai hku lata la na matu n-gun jaw ya nga ai. Anhte a shut ai lam ni a majaw byin pru wa ai rai yang pyi, Karai Kasang hpe mara shagun n mai nga ga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Karai Kasang gaw Hkristu a tara hpe hpaji byeng-ya wisdom ngu nna tsun da nga ai. Tsun mayu ai gaw, Hkristu a matsun ga hpe madat mara ai gaw hpaji rawng dik ai lam rai nga ai. Dai majaw, Hkristu a tara hte maren asak hkrung ai gaw hpaji rawng ai kumla rai nga ai. Pawlu gaw ndai hpaji byeng-ya hpe Hkristu a tara kaw na shinggyim masha ni a hpaji masa kaw na pru wa ai hpaji byeng-ya hte garan ginhka da ya nga ai. Tsun mayu ai gaw, Hkristu a tara gaw masha a ga hpe lai di nna, galai shai kau ya lu ai atsam rawng nga ai. Karai Kasang a tara ni kaw nna pru wa ai hpaji byeng-ya gaw, Karai Kasang kaw nna shadut ya ai rai nna, shinggyim masha ni a hpaji byeng-ya gaw, mungkan ga a hpaji byeng-ya rai nna, shadawn sharam hte rai nga ai. Dai majaw, Yesu ndai hku tsun ai, Wenyi hte shangai ai ni gaw wenyi rai nga ai, hkum shan hte shangai ai gaw hkum shan rai nga ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 3 kaji 6 hta ka da nga ai. Mahte a kabu gara shiga gaw, tara hte jahten kau na matu n rai, dai hpe shadik shatup na matu ngai du sa nngai, ngu ai Hkristu tsun mayu ai ga hpe Chyum hpaji ninghkring ni a lapran hta grai tsun jahta ai lam byin shangun nga ai. Yesu ndai hku tsun ai gaw teng ai ga rai nga ai. Ga shaka dingsa gaw ngang ngang kang kang hte e tsap nga ai, hpring tsup nga ai. Hkristu hta hkum tsup ai de du wa ai lam rai nga ai. Hpring tsup hkra ngu ai Grik ga si gaw, pleru ngu ai ga rai nga ai. Hkum tsup hkra shing n rai, ngut kre hkra ngu ai lachyum mung rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga a nhtoi hta, ga shaka dingsa hta tau hkrau tsun da ai lam hpe shadik shatup ai ngu ai lachyum rai nga ai. Hkristu gaw shi hkum nan hkungga jaw kau ai hku nna, tara Tora hpe shadik shatup ya sai. Dai majaw, shi gaw tara a hkum tsup ai lam rai nga ai. Shi a ga madat ai ngu ai gaw, tara hpe hkan sa ai lam rai nga ai. Dai majaw, Hkristu a ga shaka gaw, ndai prat na Hparishe ni hte Saduke ni a masu hkalem ai lam ni hpe ninghkap ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw, shanhte gaw mung shawa hpe hkra machyi hkra, tara hpe shut shai ai hku lachyum shapraw ai majaw rai nga ai. Masha ni hpe jahkrit shama nna, zingri zingrat na matu, Madu ning nga ai, ngu masu nna tsun shapraw ai myihtoi masu ni hte sara ni hpe ninghkap ai ga shaka rai nga ai. Hkristu a tara hpe n hkungga ai sha, Karai Kasang a mying ningsang hta kaga masha ni a prat hpe yak hkak shangun ai ni hpe ninghkap ai ga shaka rai nga ai. Hpang jahtum, tara laika ni hpe grai myit machyu jung tim, tara a lachyum hpe n gaw n sawn di kau ai anhte a aten na Hparishe ni hpe ninghkap ai ga shaka rai nga mali ai. Anhte asak lu la nna, hkum tsup ai prat hpe lu la na matu Hkristu du sa ai lam rai nga ai. Anhte lawt lu na matu du sa ai. Shi gaw tara hte asak hpring tsup ai wa rai nga ai. Shi a ga madat ai gaw, asak hkrung lam hte ngwipyaw lam hpe hpring tsup hkra lu la na lam a madung rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Jau a seng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw pang wa ginra, Hulushan bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVA magam gun ni hte RVA shiga madat hkam la, hpaji la, n-gun la nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam ja ra nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada ai lam ni hpe e, bai kam garam yu nngai. Anhte gun hku hta madu jan madu wa tsun shaga ai nsen ni hpe shajing sharai mayu ai. Anhte kanu num ni gaw myit sawn hpaji wa n chye timung, Karai jaw da ai nyan hta tinang a ningrum ningtau wa gara hku byin taw nga ai lam ni, hpa galaw sa nga ai lam ni chye lu ai. Rai timung, tinang a ningrum ningtau wa hpe kaya n kam jahkrum rai atsawm tsun shaga ai lam nga ai. Bai shinggan de le mat ai shaloi mung, hpung mai sat ai aten ni hta hpung ni sat ai. Dai shaloi tinang a ningrum ningtau nkau mi tsun chye ai ga rai nga ai. Ngai shinggan de sa jang, hpung nau hkum sat, hpung sat nna nang hpa lu na ngu ai ga si ni, lai nga yang lai kaw nna shaga ai shaloi mung, hpung jak pat kau ya ai zawn re ai ni galaw chye nga ga ai. Dum nta bai du wa ai shaloi, nkau ni gaw tinang shut nna, tinang a ningrum ningtau wa hpe wa tawngban nna atsawm bai wa shaga ai ni nga ai zawn, nkau ni gaw shinggan na bai wa ai nga yang, aga marum marang nga, hkum shaga nga, tsun chye ai. Anhte kanu num ni gaw, nang ningrum ningtau wa langai hpe sha chye nna, na a dum nta hta wa nga ai hpe dum chye ya nga ga. Tinang a dum nta nga yang, asak mi gade kaba timung, tinang a kanu kawa ni a man e gaw ma zawn sha tsawra myit lu ai re. Nanhte ningrum ningtau ni a nta hta wa hkam sharang taw ai ngu ai gaw, nang hpe tsawra nna re ngu ai hpe galoi mung myit dum nna, tinang a ningrum ningtau jan hpe tsawra manu shadan chye na ya ga ngu, tsun shadum hpaji jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, Ganbau magam bungli a majaw tsan ai shara shagu hta ja gumhpraw tam hkawm nga ai tsawra ai manang ni rai nga ai, ning Labang, Lum Nan, ning Madalena Lasang Hkawn Ra, ning Maran Lu, ning Htu San ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte, tinang hte seng ang ai magam bungli hpe grau nna kaja ai kangka ai hku na woi awn woi sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai anhte lawk hpe woi awn nga ai, lawk ningbaw salang Nbwi, Shingnip, salang Jangmaw Htun, jan Marip Mawring, jan Sahkung Jam Mai, jan Maran Roi San ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte seng ang ai magam bungli hta awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai, anhte lawk mali hta shanu nga ai Shayi Cecilia Nhkum Bawk Ja hpe shayi sharawt akyu hpyi, hpawng da akyu hpyi woi la ya sai, sara num Lashi Hkawn Nu hte sara num lama Lu ni hpe grai chyeju dum dat ai hte, anhte nu num ni mung grai rawt jat wa sai, n-gun lu ai kanu num ni yawng makam masham lam hta grai shakut ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi nlam ji pan mahkawn da ai, Lui Nga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namling pa jau aseng Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Tingsing jau aseng Bumsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, shawng de Hka San mare hta rau sha shanu nga lai wa ai, buga na makyin jinghku kahpu kanau ni yawng hte, hpyen majan a majaw hpyen yen bra mat ai rai tim, ya buga Hka San WeChat group hta yawng hkra bai hkrum zup lu sai majaw, Madu Karai Wa hpe grai kabu chyeju dum ai hte, buga group nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibu Yang kaw shanu nga lai wa ai, Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Prang Kadung Jaw Ginwang, Dinghkung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Laiza Jaw Ginwang, Laizin kaw magam gun nga ai, Kanau Stephen Jangma Sam Nan ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw gun hpai ai magam lam yawng a ntsa hta, Wa Karai tutnawng bausin makawp maga ya ai, shani npu hta sak hkrung hkawm sa nga lu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Tingsing jau aseng Lahtaw Hka Pra kaw nga lai wa nna, ya Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myitung Seng Bu kaw nna, anhte Saint Teresa Group ni hpe wenyi lam madun ya nga ai, Wa Jau Pita Tu Hkawng hte Mama Doi Ra, hkring sa nga sai Wa Sha Taw Wa Jau ni hpe tsawra nna alu ni hpe jaw bang ya nga ai, alu madu hkum dek shagu hte, kun dinghku masha ni, Saint Teresa Group kaw shanglawm ap nawng nga ai ningbaw amu madu, kun hting, malawm ni yawng Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang ai chyeju ni hkam la lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Waimaw Maina Saint Joseph kyem hta shanu nga nna, ya Jeyang Lawk Masum kaw shanu nga ai, Maria Jinghpaw Jasan Mai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten Maina Saint Joseph kyem hta shanu nga ai, chyinghkai nu jan Maraw Bawk San hte kanau ni, moi bawk lasing lu jan, ya ten dinghku a matu ja gumhpraw tam nga ai, tsawra ai ningrum ningtau wa salang Lashi Yaw San ni yawng hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Maria Jinghpaw Jasan Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Lui Nga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nye a makau hta nang dung nga de, nye mungkan simsa. Nang tsun shaga dat ai ten shagu, hpung shingni a patu. Lui sum nga ai hka hkinggau, hta du nga ai zawn, nye a tsaw myit na matu, galoi mung htum woi. Rau sha gaw gap da ai sumhtingnu, ya mana san ai. Rau sha hkam la da ai ga sadi, run mana san ai. Nye sha ngai tsawra, nang gaw nye a asak, nang kaw da na hpe ngai, Karai Kasang dik ai. Nye myit hkumhkrang tsawm ni yawng, nang hpe ap da sai, hkap ning zawn nye tsawm myit lui nga. Rau sha gaw gap da ai, salum htingnu bya mana san ai. Rau sha hkam la da ai, ga sadi run mana san ai. Nye a prat gaw nang hta lai, kaga nga sai. Nye a salum na tsawm myit gaw, na a mat hta sha. Nang hpe sha ngai tsawra, nang gaw nye a asak, nang kaw da na hpe ngai, Karai Kasang dik ai. Nye myit hkumhkrang tsawm myit ni yawng, nang hpe ap da sai, hkap ning zawn nye tsawm myit lui nga. Nang hpe sha ngai tsawra, nang gaw nye a asak, nang kaw da na hpe ngai, Karai Kasang dik ai. Nye myit hkumhkrang tsawm myit ni yawng, nang hpe ap da sai. Hkap ning zawn nye tsawm myit lui nga. E, hkau hkun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw. Rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9, 4 kaman 5, 1 5 kaman, 4 7 7 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadik la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai.